ละสิละบังโซ HIV infection มันเนี่ยบางอย่างสิลงปอบโลปโลตั้งแต่อังเทกเกกลังดูจีละสิละสู้อังเทกเกกุปีมาอิลิตุมจะทานนำนลังละสิตามีอะพรังเสียบังเคลาโลหลังจอยเกเคร่งบ้าหลังจอยเกโซลาโลละเป็นเด็ดอะกับเปรกบังเกกิจุงสิตามีโดโปละเป็นอาโจเมเกจังหุดอังอีเกวังกิบูละสิตามีโดโปละเป็นซอนักทักเสียโคโดทุลังอาเรงกังทักskin rashes la son tapu la tame dopo la penson nak taksi kelak la ta dopo tot lun thang klem klipin ben stame kelak abang do kokpo la penako do thulang son nak taksi ang si ari pi hu hai sure brup la hai stame dopo la si la hai ang thek nang klang lo bulutang te chichini melo HIV keso ke long lo ba HIV infection dolo pula so ang thek ke klang loละเป็นละส่วงเทกกลางที่มุดไอพงเวทไอกุกเวทเลยละกลางรับเป็ดจีละปุกะลีบนสามีอังทุนละส่วนสิกลางจีปีนี้บางกิจงล่องโลปลนังที่อิรุยาพีบางเกี่ยหลังจอยกิสูละส่วนสินังล่องโพละเป็นส่วนนักทักษิโดทุลังเทโรอมจุยละส่วนสิตามีกิลองจีอังริงเทโอโลละส่วน HIV infection เป็นจอกละสิละหายกิสูโดโลปลตังเต HIV testing อภันกิดามสิเกมิละเป็นเทสดามโลปลตังเตkeso doma vesame chichini dakpo si nona bang ke koson si litum la bang so HIV infection pen ka chepa jok thekjima isi preventive measure alam le litum chathanam lo na aprangsi bang ke lalo ilitum konatsi okvi ka chepa choy don ma la bang chelang pa menang po athi okvi ka chepa choy long pen jok si penang an la HIV keso kang dang i la si ilitum unprotected sex la hai pen ilitum cepat jok lo puluh tang telah bangsu HIV keso pen stem ilitum jok pu la pen multiple sex partners ilitum avedet lo puluh tang te la sita me ilitum jok pu la pen ilitum sex kedo hut stem ok cepat joy hut stem ilitum kondom abang ilitum use nang po la kondom yong si use lo puluh tang ne penang anak keso pen ke HIV det kali STI STD la hai pen stem ilitum jok ji lalu la pen aku drugs kaci pom matum sita me matha pa menang po anut pen anut cepat choy dun lo butang te HIV akeso long vek po lasi hala syringe bang nang letum drugs ke cho hut kachipum hut la so syringe bang nang letum inut pen inut cepat choy ceder lo inuvet jong si use vet lo pulo tang te nang letum la bang so HIV akeso ke long ji ang ring kompik lo la lo la pen avi kachipi hut stame iletum lahai chelang nang po chematha nang po avi along HIV doma avema test pa me pensi lang pa me pensi ilitum avi stame chipi nang po la penson si apaya bang stame bikong air pili hut HIV ke long le dejia phan akaya pran chelang pa me nang po konatsi ka chelang dun konatsi ke dodun ke do ke thak lahai ka duk ka stame chelang pen pulotang te la bang so HIV ke so ke long ji kali lo ya the la bang so akeso ke penang pinung chi un tap te bon same avi pen si chi un chot la bang so akeso na si avi pen jong si le tum chere thek lo pulo tang te ile tum la bang so akeso infection bang ke ile tum long le det po